Governu sei fó subsídiu ba família husi mártir ne'ebé la hetan pensaun mensál, ho montante dolar amerikanu 10.000. Antes ne'e iha lei ne'ebé define kona-ba pensaun ba mártir sira ne'ebé klosan. Tuir lei ne'ebé define estatutu kombatente sira-nian, família hanesan maun-alin ka inan-aman husi mártir sira ne'ebé klosan bele trata hodi hetan pensaun mensál husi Estadu. Maibé foin lalais ne'e governu altera ona lei hodi halakon pensaun direitu ida-ne'e. Atu justisa sosiál, governu aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Gil da Costa Monteiro Wansoru, ho objetivu atu fó apoiu finanseiru dala ida de'it ba membru família husi mártir ne'ebé klosan. I Konsellu Ministrus ohin nian aprova dekretu-lei ida ba fó apoiu finanseiru dala ida de'it ba familiares mártires libertasaun nasionál ninian. Objetivu dekretu-lei ida-ne'e atu rekoñese no fó valór ba sakrifísiu ita-nia eróis libertasaun nasionál, no mós hanesan garante justisa sosiál ba familiares sira-nian hodi bele kontinua ho sira-nia vida. Atu hetan subsídiu ne'e tenke halo pedidu ba Ministériu dos Asuntus de Kombatentes Libertasaun Nasionál, ho koordenasaun ho Konsellu dos Kombatentes, rekerimentu ne'ebé tenke entrega dokumentasaun ke presiza para atu hetan subsídiu ne'e. Atu halo hetan subsídiu ne'e karik transferénsia ne'e, transferénsia bankária ba konta resipiente sira-nian. Maibé subsídiu ne'e kuandu simu ona labele akumula fali ho subsídiu seluk. Tuir dekretu-lei ne'e karik iha benefisiáriu liu na'in ida, montante ne'e sei fahe hanesan ba kada benefisiáriu. Lamberto da Silva, Aderto Ximenes, GMN.